Pwehki kupwur me souleng, kupwuren sapwellimen Koht en Kapwaiada. Kitail koaros me pas nan pere wet, oh pil ong irail kan me patohwan nan pere wet pwehki luhmwo. Wauneki senior pastor kan, wahnpoaron kan, sounpadahk kan, wahnpoaron kan, souleng koaros me kitail nan pere wet pwehn kapwil de pousehla mahsen en Koht ong irail kan me soumwahu de lih. Nan ei tungoal sawas en rahnwet, iren pwuhng kei me I pilada. Oh mwohn ei pahn doula nan sawas wet, I pil men pekmahkihong irail kan me luhmwo de soumwahu, me mwomwohdiso pas nan pere wet, iei mwomwohdiso en koaros. Oh I kamehlele me tohn mwomwohdiso tohto de souleng teikan me ieiang mwomwohdiso teikan nan Pohnpei pil iang ket de patoh nan tehnpas wet. A pwehki mahsen en Koht e doke soangsoangen aramas koaros. Koht sohte kin lipilipilki aramas. Eri, I men peki kumwail en, kitail koaros me pwarodo oh me ketiket de ketiket, kitail en kasamwo sapwellimen Koht mahsen. Nan Kaudiahl 3:20 e mahsanih, Rong, I tilelehr ni omw wenihmw oh wie letelet. Mehmen me kin rong mleiet oh ritingadahng ie, I pahn pedolong reh nan imwe oh iang ih oh e pahn iang ie, se ahpw pahn. Letelet wet, maing ko, e wiawiong kitail koaros. Kitail koaros me wia souleng en Koht, de serien Koht, sapwellimen Koht aramas. Mehlel kumwail kan me ketiket de ketiket nan peren soumwahu wet. Kitail kapingki manaman me kohiong kitail rahnwet. De sangete ni tepin wihk wet leledo rahnwet. Manaman pwukat kin sair atail roson de kehlail, atail koahiek de marain, de soahng koaros me Kauno ketikihong kitail pwe kitail en kak papahki ih nan erein rahn akan de ansou koaros. Kitail en kapingkihong Kauno. Mehlel kitail kan me patopato wasaht de patopato Pohnpei akan, ih atail kaping keieu. Pwe mour, Kauno me ketikihong kitail. Sohte emenemen aramas pohn sampah wet me kak lidere de sair mwekimwekid en mour de ieias pohn sampah wet. Kauno kelehpw me mwahngih. Kauno kelehpw me koasoanehdi ansoun ansou kan, koasoandi en soahng kan me kin wiawi pohn sampah. Nan ei tungoal sawas keieu rahnwet, I men wadekohng kitail wasa kis sang nan pwuken Genesis, irelaud 2, iretikitik 21 oh 22. E mahsanih, Eri Kauno Koht ahpw ketin kameirkelikihala aramaso, oh nindokon eh memeir, Koht ahpw ketikihsang apwoat tihn kopou wihpo, oh ketin pwurehng kapwurepene uduk en wasao. E ahpw ketin wiahda lih emen sang ni tihn kopou, me e ketikihsang rehn aramaso, oh ketin kahrehdohng aramas. Emenemen kitail mwahngih de arawahniala iretikitik wet. Dahme I men doadoahngkihki ire wet, e sansal nan wasaht, kawehwehda duwen doadoahk en Kauno. Manaman. Oaralap mahsanih, manaman en Krais, de manaman en rongamwahu. Dahkot rongamwahu? Iei Krais me rongamwahu, Sises Krais, nin duwen atail mwahngih, nin duwen kokohp me wiawi nan Pwuhk Sarawi, sang soukohp akan, mehlel soukohp Aiseia me kohpada de mahsanih, de patohwan me mahseno ketier nin tamanda. Mahseno wia aramas. Mahseno iei rongamwahu, iei komour. Komour wet pahsanihkihda manaman. Manaman pohn mehkoaros. A ih manaman wet me sansal nan iretikitik wet. Iei tepin doadoahk, de doadoahk en pwad, Pwehki atail patoh nan wasahn pwal wet. Soumwahu en ohl wasahn pwal. Eri, Koht me wiahda doadoahk wet. E pwalangpeseng ohlo, de wiahda wasa kis ni paliwaren ohlo, kihsang, tohriehsang tihn kokohp. Pil pwurehng kapwurepene. Sohte mehn ohla ieu mi ni paliwar, de pahn. Iei tepin doadoahk en surgery me wiawi nan sampah. Eri manaman wet, a manaman kitail oh pil kumwail kan me patohwan nan ire wet. Nin duwen ire wet a kawehwehda me Kauno ketikihsang pwoat tihn kokohp, pil pwurehng kapwurepene kilin aramaso, kamwahwih nan. Ale tihn kokohp, wiahkihda lih emen pwehn wia sawaspene wet. Eri pil kesempwal ong kitail me luhmwuhmw kan, ma ngehi ohl emen me patopato wasaht, ahpw sohte ahi pwoud, I pil pahn ahneki kahpwal de kapwung. Uhdahn ohl emen anahne ah pwoud en mwomwohd limwah ansou me soumwahu, de ansou me anahne sawas. Eri, ire wet I men kumwail me tungoalenki sapwellimomwi luhmwuhmw, pwal, kapehde, de lep, neh, de peh, de ia wasa. Kitail en pil koapworopworki me manaman wet kak lelohng kitail ma kitail pahn. Kauno kak kamwahwihla ohla kan. Kauno kak deipinahda wasa me pwoar kan. Kauno kak kamwahwihla tihn me ohla. Soahng koaros kak pahn Kauno. Kitail aramas, ihte atail pwukoa, pwoson oh kamehlele manaman akan me kin wiawi. Ehu ire me I pil men doadoahngki, wasa nan Kadehde Kapw. Ni oaralap, kitail tamanda ansou me Sises irail koledi oh salihdi, irail wahnpoaron ko, irail inenen nsensuwedkihla. Sansal nan Luk irelaud 22, iretikitik 49 oh 50. Dahme wiawi, emen wahnpoaron ko, dene irail kalelapak rehn Sises, ia duwe, sen doadoahngki nait kedlahs kan? Sises saikinte sapeng, emen irail wahnpoaron ko pelehsang me salengen emen papah en emen samworo. Pelehsang salengen. Sises ale salengen, pwurodo. Sohte lipwen ohla ieu, sohte nta. Pil ehu manaman me Sises wia. Eri ong kitail, soangen koapworopwor wet en pil mie rehn emenemen kitail. Nin duwen atail wadek ire pwukat sang nan Pwuhk Sarawi, manaman pwukat me sang nan Pwuhk Sarawi, sohte mehkot kitail kak, ihte kamehlele oh pwoson. Mendahte ma I pahn soumwahu laud, ahpw ma I koapworopworki Kauno nan luhmwuhmw de soumwahu en paliwarei de ehuehu paliwar de kahlap, I pil pahn duwehte ohl me pelehsang salengen. E pwuriamwei, e medek, mwurin sekendepe, e doakoa salengen, mwahu. Dahme kitail sohte pahn iang ahneki soahng? Pwe kitail pidipidek wihk ehu, kitail wadek, kitail rong mahsen akan, kitail pil wadek nan Pwuhk Sarawi duwen manaman tohto me Sises wia likin ire riau me I kasalehiong. Ire pwukat kak kaweid kitail, mehlel kumwail kan me tungoalenki kasalehiong. Kalahngan en kumwail pwehki pokon wet pahn pil pwurasang wasa kiset mwurin minit. A ihte at sawas mahsen en Kauno, kumwail en pwoson oh kamehlele. Koht mwohn mehkoaros, oh Kauno pahn sewese kitail koaros ni ansou me kitail. I pahn wadekohng kitail wasa kis pahn kaimwisekala sang nan pwuken Rom, irelaud 1, iretikitik 16:17. Met, pil pahn kihong kitail koapworopwor. Ehu mahsen en koapworopwor ong kitail. E mahsanih, 16 mahsanih, I uhdahn koapworopworki mehlel rongamwahu. Pwe ih manaman en Koht me kin kamarala koaros me kin pwoson, mehn Suhs mahs oh pil mehn liki kan. Pwehki rongamwahu kin kasalehda uwen Koht eh kin ketin kupwurehda pwe aramas en pwungla reh. Eri met, pwehki ar pwoson sang ni tapi lel ni imwi. Nin duwen Pwuhk Sarawi ah mahsanih, koaros me kin pwoson mwaren Kauno uhdahn pahn, me kin pwungla rehn Koht uhdahn pahn. Met me I men kairkihla sawas, oh I men kamehlelehiong kitail koaros oh kumwail kan me ketiket, de ketiket me Pohnpei, me toahkte keieu iei Krais. Manaman koaros me kin patohdo mihmi nan wini kan, Kauno me ketikihdo manaman. Koahiek koaros me toahkte kin wiahiong ehuehu luhmwohng de kahlap, Kauno me ketikihdo. Soahng koaros rehn aramas emen, toahkte emen pwe e kak pahn. Ihs me toahkte? Iei Kauno Koht. Ih me kitail kin iang wad de lek keieu me sansalong kitail nan Pwuhk Sarawi. Anahn en Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen rehn kumwail kan me ketiket Pohnpei, koasoanehr, ansou kan, ansou kan samwalahro. Oh pil ong kitail me iang kadehde manaman en rongamwahu leledo nan pere wet, sangehr ni ahd leledo rahn. Kalahngan en kumwail koaros.